Mba'éichapa temimbo'ekuéra ko'ág̃a jajapóta peteĩ tembiapo ñane ñe'ẽ guarani rehegua. Téma he'i ñandéve mba'e rehepa oñeñe'ẽ ha mba'e rehepa avei oñeñe'ẽ hína ko hendúva. Ko árape ñande jaikuaáta de quién se habla en el texto y de quién se habla también en el texto. Ñamoñe'ẽraẽta ko'ã ñe'ẽjoapy. He'i ñandéve mitã héra va'erã, mitã isy ha itúva va'erã, mitã oho va'erã mbo'ehaópe ha mitã oñembosarái va'erã. Ko'ãva che amoñe'ẽva peẽme ha'e derechos del niño, mba'épa umi mitã oikotevẽ oiko porã hag̃ua. Ñambohováita ko'ã porandukuéra ñe'ẽ rupive, o sea, en forma oral van a responder estas preguntas. Mba'e mba'épa oikotevẽ oiko porã hag̃ua umi mitãnguéra? Qué necesitan los niños para que puedan vivir bien? Moõpa ojojuhu ko'ã mba'e mitã rekokatu rehegua? Dónde nosotros encontramos esto que la profe leyó sobre los niños? Mba'eichagua tekokatúpa oñeme'ẽ chéve che rogapýpe? Qué tipo de crianza a mí se me dio en mi casa, por ejemplo? Ko'ág̃a ñamoñe'ẽta peteĩ jehaipyre hérava Kame ha Kalo. Kame ha Kalo isaraki oñondive, vy'a ha pokapúpe oñembosarái, okakuaa ohóvo tekoayhúpe. Akóinte oñangareko hesekuéra isy ha itúva, ikatu hag̃uáicha oguereko hikuái tesãi marangatu hekovépe. Upévare iporã oñeme'ẽ chupekuéra py'aguapy ha joayhu. Ko moñe'ẽrãme héra Kame ha Kalo oñe'ẽ avei ñandéve derechos mitãme g̃uarã ñame'ẽva'erã oiko porã hag̃ua. Ko'ág̃a jaikuaáta mba'épa he'ise avateĩ ha avatee'ỹ. Avatee he'i moñe'ẽrãme oĩ mávarepa oñeñe'ẽve, umíva ha'e avatee, ha avei umi sa'ive oñeñe'ẽvare ojeróva avatee'ỹ, aquellos de quien menos se habla son los personajes principales. Eso quiere decir que en un texto hay personajes de quienes se habla más, a eso se les denomina personajes principales. Y hay otros personajes de quienes se habla menos, a eso se le denomina personajes secundarios. Amoñe'ẽ rire, luego de la lectura, mba'e pejapóta? Pejapóta pene rembiapo. Ambohovái porandukuéra, respondo las preguntas. Ko'ág̃a pehaíta mba'épa mitãnguéra ojapo, mba'épa Kame ha Kalo ojapo. Mba'éichapa oñembosarái hikuái. Kame ha Kalo mba'éichapa oñembosarái. Mba'éichapa omongakuaa chupekuéra isy ha itúva. Cómo le crían su madre y su padre. Ahai mávarepa oñeñe'ẽ ko jehaipyrépe, escribo de quiénes se habla en el texto. Pemoĩta mávarepa oñeñe'ẽ ko jehaipyrépe. Ahaivy ñe'ẽ oiporãva, subrayo lo correcto. Jehaipyre oñe'ẽ sy ha túva rehe, Kame ha Kalo, Kame ha isy. Sy ha túva ome'ẽ py'aguapy ha joayhu, mba'asy, ñorãirõ. Mba'épa ome'ẽ sy ha túva. Upéi he'i amoĩmba, completo, tekokatu oguerekóva mitãnguéra ha'e, pecompletáta, mitãnguéra iporã oñeme'ẽ, mba'épa iporã oñeme'ẽ mitãnguérape, jehaipyrépe avate'ẽ ha'e, cuál es el personaje principal o los personajes principales, jehaipyrépe avate'ẽ'ỹ ha'e, cuáles son los personajes secundarios. Upéi he'i ahechauka ta'anga rupive mba'érepa oñeñe'ẽ jehaipyre. Demuestro en dibujo lo que ocurrió en el texto. Van a dibujar en este cuadrito qué es lo que nos contó este texto. Ñe'ẽndy, péa he'ise hína vocabulario. Tekokatu he'ise vida plena. Tekoayhu, amistad. Py'aguapy, paz, ha joayhu, amor. Ha ko'ápe opa la ñane rembiapo, pemba'apóta pene año ha ndapeikuaáiva peporandúta pende familiakuéra o mbo'ehárape ikatu peporandu avei WhatsApp rehe.